Uzethu Khambane, it's your boy Menzi. And when I say Dimbaza, 15 kilometers away from King Williamstown in the province of the Eastern Cape. I'm your host. The name of the show, Uzethu Khambane. And I'm Milietwa, guys. You know I always have a guest on my show. Today, Peteo Anele Roy. Uzasicacisa kungubani in case ukhona umuntu ongamaziyo. Kana? Asikwamkele man. Thanks man. Sikubulele man. Ngoba uziphe ixesha wazavela xa sikunika i-call ngoba siyacela usivizithele. Yabo, siyakubulela ke mnganami. Otherwise uright mnganami. Safe mnganami man. Asikabikho nokho. Sawukhalaza. Asilapha mnganami. Okay mnganami. Okay, masibulele mnganami man. No mnganami siya acknowledge man into yobana ufikile ne. Yes. So sinamabukeli apha e-podcast and then we decided into yoba masibanike wena yabo namhlanje. Yabo, as we know the profiling, like abantu abanento ababhizi ngazo apha eKasi yabo. So namhlanje we honored to have you. And mnganami, Kasi introduce to a person who don't know u-Anele. Mchazele bangubani u-Anele. Okay. Thanks mnganami man. Mandilibulele lithuba nami. Nami kuma it's a privilege bandela lapha. As much as ba ababukeli ngakuba it's a privilege. Yeah. Otherwise u-Anele yinzalelwane yangapha eQonce. Yeah. Lokishini ekuthiwa iDimbaza. Sengizoke for umuntu ke ongangwaseQonce. It's under East London. So inzalelwane yaseDimbaza. Khulele eDimbaza. Ngizalelwe eDimbaza. Ndafunda ke ndifundele isikolo ekuthiwa iDimbaza Primary School. Primary yami, and then high school yami ndayenza arts. And then I went on further in my studies. I loved it, and then I did business administration. Then after that, from the back, as under the online study. And then the online study, and then I did business administration. Yeah, so I think that's when I started to see nezinye ke ngoku izinto eziba ngena more in it's there. Hayi ke. There you have it. Awunawuthi awumazi u-Anele Roy. Anele Roy ke inzalwane lapha eDimbaza ezichaza ukuba uye wanza ntoni phi wakhula phi wafunda phi. Mnganami, umuntu wonke uyazalwa akhule as discoveration. So before the discovering stage kubakho eza stage soba ngumntana. Ungathi u-Anele ungumntana okhule njani? That's a tricky question. Otherwise, like your childhood. As you do your primary, uselokishini, you go high school, then possibly get up high school. That's where you discover, no, I can do lina. Like, ubungumntu njani before Anele oye wanguye as in decision. Like, uye wathi abantu ufuna ukwenza lena. But before that, there was Anele. The reason it's a tricky question when I'm gonna miss because of kwasekukhuleni kwami njengomntana yami. Bengingula muntu uthanda uba observant kwezinye izinto. I don't just take anything. Ndiyajonga nasekuthomeni zami ndiyajonga uba kahle senzana. I think mhlawumbe masithi ke nokukhula ndinengqondo yemveli. It's part of i-mentality yami. Nendlela endijonga ngayo ezinye izinto was influenced by London. So but ke ndikhula just like any other kid. Yaselokishini yazi influence eninzi yaselokishini. You meet up friends, you play around, you do izinto ezithile, niyaganga yonke laa nto. So I was part of that system as well. But ke ngeziba ndikhula nami ndikhula from a family of 6. Sizi siblings, most of us. But kumamam sibayi-2. It's me and my younger brother.
then ke ngoku sikholisa ngumakhulu yabo phaa kumakhulu ke bekhona abanye abazukulwana abantwana bosister bakhe yabo where we grew up together yabo besihlala ke ubona mosezindlu zamasatala zakudala yabo ya besihlala ezikasele kona ukukhula kwami khanga kube kubi yabo but part of as challenges shaped me nami ukuthi mandizibone ezinye izinto ngendlela ezithile yabo ekukhuleni kwami ngikhule umakhulu eThunga khulele eThunga and ekuthungeni kwakhe esimbona umakhulu makhulu utshala nzima utshala nzima because here we are ngabantwana bakhe but ke ngokubona icala yabo funeka sikhulisile elinye icala funeka provide na for endlini nezinye izinto yabo and ke growing njengomntana ke observe ezinye izinto bendizibona but bona akho nto ndizakwazi uyenza apha but funeka ndikhulile uyakhulile awunajoy sakhula ke singabantwana ukolana ukuthiwa funeka ube mdala early I think yaba njalo ke in life yami ekukhuleni kwami ke ndikhule bendihlala kwenye lokishi kuthiwa Gobek yes nelokishi kwalapha ezilokishi zokuqala hala Gobek khulela Gobek bendifunda kufutshane ke Gobek so ekukhuleni kwami ndikhule ndine-idea of ukuncedisana nomakhulu like ibingasuki lana because ndiyabona uba i-situation yalapha endlini ayikho ntlana mani yabo I wouldn't say besisokola because at least bezama yabona malume nabo bayazama ecaleni but ke ngoku ndikhule ndinento ethi this is not enough man we need to be doing something yabo but ke esibasikhula ke uyadevelop uba nazo nezinye ideas ubona uba into ethile ndingayizama into ethile nayo i-leverage oyenza and then I ended up starting into yothengisile ke esesikolweni very young age I think I was doing grade 5 I was doing grade 5 by that time inqabile ke kweli xesha lakho likhoyo ngoku loo nto leyo but esigwela umanzi uba abamama xa beset up into zakhe pha ndiyabona okay into ezithile zikhona into ezithile azikho specialize ngezi ezingekhona sometimes xa ndingena apha esikolweni kusasa ndifika early mhlawumbi 7:30 kuba singena ngabo-8 ndikanele ke sizambe ndiyathengisa ndayazi ke right through the day sizamane zihamba kancane phinde nangebreak ndiphinde ndathengisa xa ndiphuma esigela ndiphuma nayo into noko endiqoba at least noko ikhona into endincimisayo noba yiloo 5 rand nyana noba yiloo 5 rand nyana yawo kakhulu yawo I think mnganam enye into yandenza uba i-situation yam ndingayijongi kabuhlungu yabo ngelaa hlobo yayisenzeka ngalo was that ekukhuleni xa nikhula ningabantwana niyabona abanye abantwana benzela into ezithile apha kwabo abanye yabo like bahoyekile not that bengahoyekanga but ezinye izinto kome yayibawela into ethile but ke ngoku uyayibona situation yabo awukwazi uyenza le nto leyo yabo and awukwazi ufaka ipressure because xa uzawufumana wena niba yi-6 apha endlini uthini ngabanye abantwana yabo so kum eyona nto ke ngoku yandithoba laa moya wahlala kwindawo erayithi was that at least le 5 rand nayo I can compare it mhlawumbi nomnye umntana ozawuphuma konto enikwe i-5 rand yabo as much as bayindisebenzisa mna ngoku I can compare sikwi-level eyi-1 sine-leverage eyi-1 yabo that's when ke ngoku it started to stabilize ndiyazi uba anyway siyafana mani singabantu it's just that you need indlela ethile yocinga ukuze uzozibona ufita nala yabo so ndikhule ke ndingulo mntu njalo ke ndithanda into edibene nebusiness e-high school I was introduced ke to into yomculo yabo into yo-DJ besisafika kukhona o-virtual DJ was introduced lawo ndiqhube ndiyayithanda leyo into yabo hayi but ke nayo ndayifunda ndiyazithanda into challenging ndithanda kakhulu yabo hayi ndayifunda okay virtual DJ iyaphusha but ke ngokwelinye icala mna ke remember ukukhula kwam ndikhula ndiyo-observe and ndiyamonitharayiza ke izinto endizenzayo mna funeka ndizazi abekhona sendiyiqhelile kaloku le lifestyle ngoku izamcothisa ngoxa ndizamane ndenza izinto yabo out of eli xesha lam yabo
okay DJ okay man DJ benza njani kanti xa kuthiwa uba DJ into ethile yabo Yeah, mngana ngiyafuna ungena apho ne, because like as you explained, like upbringing yabo, as you explained, and then at least we get to know Indobana at the early age you were that child who was observing, yabo, like was ambitious, yabo. So ebudaleni bakho we come across a point whereby we find out, okay, now he artist, yabo. Like you already introduced Indobana the artisting side kuyabring yakhe, usinikile laa nto ithi uqale njani, yabo. But ke ngoku sifuna like ngoku ingazi ke like, because andifunanga uba uyifake kulaa circle of upbringing yakho. Yes, uintroducile, but lithi elam ke ngoku at least sinayo i-clue. Now ungathi like ngobani apha baye baf-influencer, yabo, like those people were around you, we wababona ubona okay these people are using this thing, or this thing is how it works, because we already know ngoku intobana you were that kind of a child who always follow the positive things, yabo. Now here's the group ekubonisa oyibone kuyo intobana no abantu benza into ethile, then I can go for this, because usichazele umdla wakho uba uqale from DJing, now you become an artist. Like now you want to finish structure kakuhle la introduction yakho from music. Okay. Kweli cala umculo ne ekukhuleni kwami kukho amaFrontman aselokishini abemani ndibaya nawe, but ke kuwo bendibaya nawo ngoyokukhuphela umculo. Remember mos ukukhula kwethu kukho laa nto eza-duplicates, mos uba uyezala ikhasethi akurekhodele le ngoma ayithathe uyorekhoda izomnye njalo njalo. Era yekhasethi ungenamntu konini bufaka nepeni ubona uba yayithandile le uyayijekelisa mhlawumbi kayi-7 iwuyile kulaa ngoma into enjeyana. So ndibana nala maFrontman ke ndimane uyokhuphela lo mculo njalo njalo. Kwangena into ye-CDs ke ze-CD, yabo. Kulapho ke naphana ke ndiye ndaqaba ke ndithandela ke nyhani umculo nge-full time ngoku, yabo. Kwafika ke neento zo-virtual DJ, hayi mane uyibona le nto lo mjita xa ifika apha neFrontman ngoko linalo mjita man ndiyayibawela mane uyifunda le wena. Okay, that's the best way endizayingena ngayo so that ndizokwazi uyazi uba ndizayifumana in the long run. Ndibawela uyifunda le, no ndingafundisa le wena nyhani mane ukuza apha ndimane ukuza apha. Sometimes sifike busy apha erekhoda lo bani Frontman u-7 lo mjita. Ayo sorry, u-7 lo mjita khona Frontman kwakuthiwa ngu-7 but it's late. Late one. So yes, so rest in peace. Salahlekelwa pha. So mane ufika ke nalapha kuye ufike rekhoda nantsi enye into ayenzayo apha yintoni kanje kandiyenza njani yonke le. I'm curious ke ngokweli cala lo mculo uba kahle kahle 7 bemdala ne, bemdala u-7 I think bendishiya kakhulu man, almost 8 years kanje. But I'm disbanded na 7 certain project. Yes. But even but now that you introduce him, now it brings Ndobana. He was early earlier. Nobhuti wakhe wena, I think ubhuti wakhe omdala naye was so I think from his big brother. Okay, it makes sense. So ifunde le kombahamba ndiyayincanya mani le wena, ndiyayincanya le wena. But ke ngoku sendiphela ke ngoku ndine-interest nale into, but ndiyayibona le ithatha ixesha leyo rekhoda kombahamba sike singenapha sike singenapha hayi ndifunde sometimes umane ntathi hayi mani yabo ndizayodijeya mani for mina ufuna uvaya nami daylight hayi wayemkhulu u-7 apha ekasi amajita amaninzi besebenzisa like sound wise because bene-sound behayarishisana nge-sound yabo. So man khawuthi yabo siye nyhani ndifunde okay abantu bayaresponda mos kule way le way kahle kahle ibhizinesi mos le way yabo. Hayi no phele ndifunda ke ngokweli cala lerekhoda
softwares azisebenzisayo uyabo Yeah. software masakuthiwa nga-FM isafika nangoku Photo loops. Fruity Loops yo ngana that's a killer yabona So 7 introduce photo loops apha eGhana. kum Okay, kum cool. kum ndamfunda ndabona kuye yabo Yeah. yabo YouTube into yoba ndandimane ukuya for into ka-virtual Okay. but u-virtual ndamfunda just short period of time but ndakhawuleza ndakhethwa yile ka-FM yabo but yona ke ndabe ndiqomba yibona this one hayi number one le yile nto ndiyifunayo because somehow you need to understand uba umculo wenziwa njani before ube uyawudlala. Yeah. That's when ke nguzaba na like more broader idea ukuthi umculo kahle kahle okukhetharishayo ebantwini ngumculo njani. So funda la weyowenza. Hey man, kanti ke ndizame nyani le hayi ndayizama ndafumana FM. Yeah. Thenga i-PC yami yokuqala. Remember kule nto yami yokuthengisa yabo ndandingayeki nase-high school ukwenza la we. But bendisenyuse i-scale fumanisa ndithengisa ichocolate ngokunee-chips yabo ingezoleke sezodwa kukho inantsika isikolo sesilapha edimani kuthiwa i-Hilltop yabo isikolo sekhompyutha yabo so babethengisa iikhompyutha ezindala xa umzelo kudlulelo period yabo bazithathe zabazibeke kwi-display bazithengise but bezindala ubona uba kodwa hayi zisebenzile yabo mana nakhompyutha ibawela ikhompyutha hey xa ndifika apha ndidibana nale chep yomlungu phaa la ichep azikhona nanga ama-second yabo andikayazi mos ikhompyutha right funeka ibe njani because azizipeks yabo aba awethu zazi-odela apha zazithengela ithi ungayenza nje neleyibhayi apha ndithi uyenza neleyibhayi ndimane ndibeka ndimane so nga-first day ndiqala uyisebenzisa zangilala that day nto ikhulula ngayo mnganam ndaqomba bona ndilale namhlanje funa uyazi uba sebenza njani le wele biza ndithatha inyanga yonke funeka ndiyazi inyanga yonke uba andilali but ayifunda nyani first day anyway akho that complicated ndangena fumana le software ngoku-7 ndinekhompyutha which is FM. FM nawe ungayifumana le way nantsi yaba ndinike CD seyibheniwe sesizii-friends ezistrong sesizii-friends ezistrong and ke ngoku nam insecurities. Nam ke ngoku kulaa nto bendiyilayiti mna besekunqena uvaya mos yena kakhulu apha ekasi so sometimes ndiyakwazi ufumana umculo omtsha kunaye ndiwufumane kuqala so ndimphathele uba hamba ndifumene eziwe apha yabo akhuphele okanye uba sibolekwe loo CD nguloo mntu ndize naye uba khaseyve apha phinde ndiyikhompyutha ndiyazi uba yabo sinalaa relationship ngoku uyosherelana mculo so naye ke ngoku naye uyayibona nge-potential it's no longer him helping you yabo I understand. So ndaphela ndingena kuloo system nyhani hayi wandikhuphelisana unemfundo FL hayi ndamfunda ezinye izinto mane ndibonisa hayi no bethile yenze hlobo bethile yenze hlobo wasabeka ke ku-FL ngoko ezaa nto ze-midi controller fumanisa uba uyicofayo ezingekabikho ubeka phaa ubeka iidot zakho kuyo yonke le pattern njengoba iyi-keyboard loyicofayo uyibona phaa iscreen ubeke le nto uyifunayo phaa mane introducer hey fumanisa uba ngoku nyhani umntu uyakhula kule nto and umntu ukhula ngendlela ekhawulezileyo no ndiyiphushe le I remember yes ndiqala ukwenza iproject ndayenza nenantsika nomnina wam yabo recording nantsika uBlaze ndiyenza naye no, it's either it's your influence because nonke phaa umzekelo ku-SQ i-cousin yami music Blazers doing music bengumenzi doing music ke ndasebenza naye namenzi amaxesha amaninzi ndiyawasurprise uba ngopha kuye operator esuthi want to operator nomenzi I think la way umculo mnganam it takes over us due to into yoba abazali bethu ngana bebekhule bethanda umculo oledi uyacula like literally uyabo oledi kasiya like cousin uyabo uyacula naye straight
yabo. So I think wena ikwi-genes lawo, Yeah. but ke kungona i-dominators baseqina sibadala Yeah. yabona, ubona uba oh kahle kahle unayo mani le wini yabo. So naye ke ngoku iphela ishiftela kweli cala layo yabo. Yeah. So Yes. Wadibana noSixhenxe waku-introducer to music yabo. Then na DJ, then you begin to learn the producing side of music yabo. yes. Qale ku-DJing and then waku-producing stuff, and then Seven obvious introduce you the late Seven, may his soul rest in Yeah, peace yabo. yeah. Then waku-introducer to you to producing so, and then you became now you were not only a producer, Yes. you were also an artist yabo. The side of artisting yabo, like whereby you sit, okay, let me sing right now. Okay. Obvious girl Seven influence you here and there, understanding you want to move DJ, and then funeka nawe someone along the way udlale ingoma yabo. Okay. So I like, okay, let me, obvious you would do Yeah. igqom yabo okanye deep house whereby there's no vocal. Yeah, ezinye genre. So when the time will you realize whereby I can sing? I think during the process when I'm gonna the times is a recorder. Yabo. Remember how we producer. Yeah. You don't just press the button to say for that person to sing. Yeah. You also guide lambulo. But okay, I have a yenzel Yeah. I feel cool. Yeah. So I think at that point, that's when I also discovered iqala lomculo kwami, yabo. Because I used to uyowareachela point whereby you understand ukuthi yenzeka kanjani. yes. Umzekelo, transition notes yabo, vocally yabo, I understood it better than yabo, because I'm the front line yabo. Ndim suppose ba uyacoach ukuthi le into sokuthi ndim into okwaziyo ukuproducer the instrument. Now I need to align ke ngoku icala lami lokucula nelicala lengathi kule instrument. So I was doing as a guide for amajita nabantwana asebenza nabo. Once one, okay, xa deliver vocals, sit down before and then I perform and then we do low arrangement. Okay, up just suya nge-high pitch, yenze nge-low pitch yabo, into ethile yenze hlobo yabo, just keep it mellow because ivoice yakho izaba strained xa uyinyusa yabo. So I ended up sometimes ngena kwi-vocals ufumana uba okay le artist bizokwenza le ngoma but ayine-backup yabo, ndiyi-backuphela ufumana uba umntu uphela ithanda uba feature me man apha yabo. Nam ndiba surprise ngamanye amaxesha ngoba le note khange ndiziqonde uba ndiyakwazi yenza kandikwazi uqonda uba ndiyakwazi yenza, but ke yenzekile. So I also discovered that side of singing through as a sessions as a sessions. Then that's when I also started to approach uqala lomculo yabo. And then remember ubrother wami besithi masisebenza naye yabo, naye he was into into yomculo, and again he was more of producing side on the producing side. So he was doing hip hop, house, I think the Afro soul yabo. Yena ke bevast and flexible flexible. Fresh mind. Fresh mind. Flexible kakhulu. So he ended up producing for amajita yabo. Nam the co-produce on the other side, but I was more like a recording engineer, because we producer and then combine as a instrument, as a vocal. Yes. Obviously, you already have the experience. Yes, and also ear-wise, sharp. I can spot or I can hear into and combat. About this one, I right. Masiyeke singayenzi. So saphele sisebenzisana lo hlobo ke ngoku yabo, music wise. And then I ended up opening like fully functioning record label. Bendizawungena lapho because ke
all of those things Yeah. uzenza nabuzenza apha ekhasi. Yes. So nam ndiye ndaprivilege to see to see Some le of the nto way. yenzayo. Yeah. Yeah. So bendizayivelela ke nalokubani intobana where was that point udecide intobana no man, let me just do this for money as a record label. Yeah. Ufike njani kwesa sigqibo? Remember mngane uyabona xa ukhula, Yeah. xa usengumntana zikhona ezaa zinto qoba abazali bakho bayakwazi ukuyekela uzenze because Yeah. bayaku-understand i-level yakho uba awusengumntana. But ke ngoku zibukhula zikhona izinto ezawumane zi-introduce, uyabo. Yeah. If une-waste bazawumane bekhumbuza efondini hayi kaloku Yeah. uyamosha ngoku, uyabo, into ezinjalo. Yeah. So basimane usebenza ke mana remember mos into enestudio phakathi into e-interesting Yeah. even to So this day. ne-traffic Ne-traffic imane ukuthi nasendlini bona kufika abantu abangazwayo apha ngoku. Yeah. So kumane kubakho nezi questions, well, ithini le nto yakho soloko kuyagcwala apha, kwenzeka ntoni, uthengisa ntoni apha? Yabo, so Yeah. nami kumane uvusa kwelinye icala because remember I'm business minded on the Yeah, other you side. were always. Yeah. And kwelinye icala ndiqombe mani umbane yaphela apha ngowanze usoloko ndenza le nto imini yonke, Yeah. la majita afuneka ebhatele apha, yabo. Yeah. So I thought of doing into yestudio, but okay, no, if ndiyenza formal le way bazayirespecta to the level whereby beyazi no, whenever I come for a session I have to pay for that session. Yeah. Of which it's ayibingeyo problem le. Yeah. I-studios khona sipha umuntu ofuna urekhod uzawurekhod, but ke ngoku ethe fee, uyabo. Yeah. Nathi ke ngusakwazi ukwenza ezi zinto funeka sizenzile, Ukwazi uthenga uyabo, ubani. thenga umbani. Umzekelo as much as bukhula kwi-industry uye ubona nezinye izinto, umzekelo let's say equipment ezakwenzela lula Yeah. bandirekhod apha yabo ndinida, yabo. Now you understand better ithile. equipment, Yes. and then you know the Yes. level Yeah. equipment for the specific Uyabo. projects. Yes. So ndaphela ke ngoku ndinenantsika ndina-record label, rekhodile ke namajita. I think my first artist, Project. Okay. no. Artist. My first artist was uNantsika, Umsayro, but between Umsayro kodwa and other guys that are production. But my first artist, I think Umsayro, and then Sarah from Kalembo. Umsayro from Ikhayalembo, yeah. Yeah. So saqala sarekhoda ke nomsayro before kufika Ikhayalembo, Okay. yabo. But nezinye ke artists, solo artists sazizirekhoda, Yeah. but the formal project yayiyeka Msayro qala, Okay. yabo, yayiproducer nguBlazer naye, yabo. And then ndinantsika ndi-co-producer naye. I think he did 3 singles, yeah, Umsayro, and then wajoyina ke ngoku namajita ke Ikhayalembo. Yeah. Remember ke ngoku I'm at a stage whereby ndibona uba now this is life This now. is serious. Yeah, this is serious This is because serious. It's no longer a passion. yeah, yabo. Whenever you can have abantu bezathi mfundisi ndicela umculo wakho, then that Yeah. means bayawuva bayatsho, Yeah. yabo. So we need to push eyona ndlela. And then we started formalizing into ezininzi, into ze-contracts, basasebenzisana njani. Also ndakulaa nto uba bendingumuntu observant, bendisazi uba umculo uyabhatala, umculo, yabo. Yeah. So ufumanisa uba ndiyakhangela ke ngoku, yabo, ndiyakhangela uba Yeah. kahle kahle ndingabhataleka njani mani ngomculo besides uba ndithi ndizawurekhoda apha amajita abhatale. What more can we do to get, yabo, nantsika results zalo Imali from the music. yes. Ufumanisa uba mani umculo wakho funeka ube uregistered, yabo, uregister phi, yabo, uregistered kooSAMRO, kooRISA, kooCAPASO, yabo. Ndazikhangela nam ke ezi ndawo uba okay ziphi ezi ndawo. Xa ufumanisa uba akukho zi-offices local so that you can get full information. You need to, yabo, ukhangele, wenze ii-calls, yabo. Yeah. Because that time into ye-internet was not kakhulu, ibikhona. Bingafani nangoku. Yeah, ibikhona wena mnganam, but ibe more specifically business driven, Yeah. yabo. If bu-business related okanye bu-into business, yabo, Yeah. business yakho ibe-flat, then siyayazi bona i-access ye-internet, but phaa at a lower level izinto ubuzistrugglisa ukufumana, Struggles. yabo. Ndenza ii-calls, yabo, kooSAMRO, ufumane i-contacts phaa, bano, yabo, into ozawuyenza ne
uzofumana ii-forms uyabo, sign ezi forms, ufaka wonke umculo wakho owenzileyo and then send it back to us yabo. Sizawufaka thina siwurejistarishe. So umculo wakho xa siwurejistarishe nabani na osebenzisayo uyabo obhalisiweyo ukuthi uyawusebenzisa, then uzawufumana imali ngayo. Okay, injalo bantu. Then I started to approach ke ngoku more of ecala le-music users, like umzekelo abantu be-jukebox. Remember ukuthi umculo wakho uyadlalwa kwezi ndawo. Yes, started to approach eza ndawo. Okay, you can bring them umculo wakho ufake ezireyidweni. Uba uyadlalwa phaa, Samro can pay you for ukusetyenziswa kwawo laa mculo. And then okay, sayenza formal ke ngoku nyhani namajita. Afika amajita yangumSayro kwi-project yesibini with igroup yakhe ekuthiwa Likhaya Lembongo yabo. And then we did ke ngoku project phaa yabo. I think it was 12 track project hip hop yabo, but ke ngoku small of as kasi hip hop yabo, but small like in a message yabo. Then we did that project. I produced on Blaze, I co-produced, and then I also did engineering part, like mixing and mastering. And sayithatha namajita sayifaka ebantwini. First thing esayenzayo before siyifaka eradweni yabo, senze launch yayo apha elokishini, kugcwala kwathi mfondini ezoyika lokhu ngokuzibona senzeka e-TV thina yabo. Xa ukubona xa une-idea uyaphusha uyibona uba yinto enjani le ndayiva kuba tyhini kuyasetyenzwa. And then we did the launch yayo, sasiyenzele eMoses Drive. So Ikhaya Lembongo was a first project. I would consider as the first project because eyona ndiqamba yabona phaa sakukhupizana straight. Then nyhani ke amajita ke successfully inantsika i-launch. We took it to ezinye areas indaba ye-performances, umzekelo koma-Kingsburg yabo. Amajita amane ephuma siye Kingsburg, sisuka e-East London ufumana siba ngoku siyabhukishwa kwezi ndawo nasezireyidweni ngoku somewhere somehow asafowuni ngoku siyafowunela uba amajita mani siyanifuna yabo. Hey, hayi into egrand nakuthi ngosibona okay, so this is business. This is big. Awesome. And then we started doing duplicates then with other cities. I think first batch yet. I think first batch yet. We did 800 CDs and then we sold. All of those in 1 week. In 1 week, 800. Yes, I think CD 60 rand, if not 50 rand between. That much. We sold 800 copies in 1 week. Whereas combat chin, kuyasetyenzwa phambi. Kuthi ke ku level yethu ke 800 was big by the time. Was big enough because it was big 800. Ayifana ngoba. Hayi ngokwayo. Hayi ngokungena. And esikaloku ngela xesha ne ibili xesha webhayo ufumanisa into yobana as you already said, the internet was never there. The social media platforms were never there. So, hip hop artists ngoku ziyazi culture hip hop go back. But as much because by the time la paka wawufaka i-material yakho yabo ezithengisayo because we never have digital platforms yabo. So we had copies. So mama ngoku kuyanyanzeleka kubena lapha uzofaka into zakho kuyo. So ngeke mabukene nomntu uqala ubaka awunayinix sakayazi because of he's doing hip hop. Une-idea ye-picture lento wazi la picture ye-hip hop artist that's done for your back. Sakayazi the background yalapha yabo, the use of upaka yabo. If umuntu then ndithandile ngoba, then you give him a city and then the exchange of money, then you sell. So even uthengisa 800 copies, that was a big deal. Because if I can remember Utangachi,
Dangaja, we things it is happening. But it was a big thing. Yeah, But it was never more than 1,000. Yes, yes. It was things. Yes. So I think it was 400. It was 400. Yeah. So let's say Locally, say 800. Things say 800. Yeah. Which is by the time it was platinum. It was platinum of current time. It was a big thing, 800 copies. Because it was never been an easy thing. No. So easy. Yeah, at least was introduced like in terms of your artisting, how you came up, how you become an artist. Yeah, was introduced upbringing, and then you ace wakula to become a businessman. Yeah. Now, we can't run away to the fact at least it's so introducing the business side. Was always there. The business mind was always there at a younger age because of to ABC. Fine. Now is as in Karen, you are a businessman. I could even say you are a successful businessman because you can say so. Who understand the business. People who understand the business. The business here was the boom, big thing. But it was a short space of time. There's a lot of businesses of the Timbaza I can name. But obvious, I don't want to outline about I'm not discrediting anybody, but it means business because this is this promise, but they don't go anywhere. 1 in a space of 3 months, business gone. In a space of 6 months, in a space of a year, business gone. But the reason you are a successful businessman is because I can, remember Shalin did, he's running a business in more than 3 years in a full functioning. So that's the direction I come from. The reason why you are a successful businessman. Because maintaining a business, it's a big thing. Hence, it's a successful businessman. So take us even to, as I already said, the loan is business blockchain and they failed. Mind on us, but when on your side, ungathi xa advisor okanye uthi usinike iqhinga loba wena what is important for a business last for long. Ndiyathanda uzi-aligna mna mnganam ne nabantu abenza ibhizinesi. Umzekelo le business liyenza printing services. Uyabo, if you selling let's say a product, masele mhlawumbi noba yisepa okanye thengisa izikipa, need something oza-advertise ngayo ezayo. But for noba ndithi okay le business yam ndayenza at a scale sabantu abazawungena i-workings izawucotha. Uyabo, I need to scale it to a point whereby ndiyazi uba uba ndidibene nomenzi noba ndidibene nomenzi yedwa, umenzi uzawuthatha 500 copies apha kum. Lo 500 copies ngulo bezawukhethariswa ngabantu mhlawumbi for 3 days. Now umenzi umkhetharisha within an hour. Uyabo, now if I align myself with abantu endiyazi okay bazawuspeeda the process, then that's when I'll make a business sustainable. Because ndiyazi uba ngexesha elingaka, I can cover abantu abaninzi. As much as uba wena izawuba ngumsebenzi wakho uba uthatha ezaa zinto zisebantwini, but aba bantu bebezawuza kum, sobekhetharishela. Yes, so that's another part of creating a sustainable business. Make sure you scale it in a point whereby ungajongi inantsika uthengisela abantu individuals more than businesses ezizawusupply abantu. Be more like a supplier than. So you need to push for the one of the supplier. I have a bigger picture. Not the peasants. So I think kwelinye icala that's
also another thing and then at least I can sustain the business. ukwazi uba ube kanti nangoku usamile Yes. after so many years. Yes. Yeah. And also studying into a business, as I did business administration, also gave me leverage Okay. towards navigating space now for ezinye businesses. Umzekelo, let's say if you're starting a business, but now you need to employ abanye abantu. Yeah. But awuyazi uzawuqala njani, yonke la system yomanage abantu uzayenza njani, contracts, like umzekelo consultation, interviews, zonke laa nto yabo. We cater that system as well yabo for inantsika businesses yabo, but ezise-level noko esezantsi yabo. Phana ke that's when we can coach ukuthi how to manage the business yabo, to the level ekuyo, how do you scale the business, and then amaxesha owasebenzisayo to scale the business. Awuthi mhlawumbi namhlanje wayibona le business thina iyathengisa, ngomso sowuthenga isitock esingapha koqondo yabo. You need to project inantsika indlela ospenda ngayo kwi-business yabo, nendlela ezawukhula ngayo in the long run yabo. You can also spot naxa izawufeyila i-business before even ifeyile yabo, by dropping kwe-sales okanye by knowing ukuthi abantu ba-interested kule nto but bafuna nezinye izinto. Not catering ezaa zinto bazifunayo, you can influence ezi zithengisayo zingahambi yabo, but xa usiza nezi bazifunayo then ubuilda la trust, ubuilda la trust. So zinto ezinjeya to simplify yabo, but ke xa sesingena into business it's a bigger language. It's a bigger language. Iyavakala intle mnganam, iyavakala intle. Hayi ke at least we get to know ukuthi one of the things mna ndizifundileyo yabo from your explanation into yokubana imali eyenziwa ibhizinesi ayomali yakho, because abantu, most of people yakhe ndike ndababukela uve umntu xa ethetha uye athi uba ndithengise le glasi then ndifuna le glasi indenzele i-50 rand, le glasi ndiyidinga i-100 rand, funeka indenzele i-50 rand, then ke ngoku ndithengise le glasi ndibe ne-50 rand then ndiyitye. So I'm like, okay, so wena uthengisela uyidla le mali, nangoku ndinikile laa nto ithi no, it's not literally about imali yebhizinesi yabo. Whatever money you make from a business, you need to understand ukuthi business yabo. So at least ke noko understand that better. And also the pricing, yabona la pricing ngana ingayibulala ibhizinesi yakho ungakhange uyiqonde uba uyibulala. Ibulawa nguwe, like yabo, uyikhama yabo. Now eyona nto inzima phana ne is to strategize towards a product yabo ezawumove okanye whatever uyithengisayo yabo, pricing yakho funeka strategize to a level whereby uyazi uba izawumove. Remember, you've got the capacity yoba ukwazi ukukhiqiza wenze more years way, so you don't have to think of imali enkulu yabo because of unento ethi hayi ndiyasebenza apha yabo, I need to get umzekelo ubuyithengisa le nto mhlawumbi uyithenga nge-100 rand, I need to make 50 rands yabo. That's too much to sell yabo. You might not get sales yabo for London, but if uzathi okay clipper le way, if ndithengisa le way at least nge-130 or 135, then zala 35 rands, then I need to sell 3 of these so that I can cover enye yesibini yabo. The more abantu beyibona cheap rand, the more bengena yabo. And then you can be surprised how pricing yakho ifika to those levels. Xa uthengisa umzekelo singathengisa into eyi-1 so yi-2 uyithengise ngeprice yakho enkulu, ndiyithengise ngeprice encinci, but sibe nee-clients eziyi-1, clientele eyi-1 yabo. Fumanisa uba njengoba ndiyithengisa mna le way let's say ndinee-items eziyi-50, kunee-items eziyi-50, items zakho zithengisa nge-100 rand, mna ndithengisa nge-70 rand. Abantu bangazithenga ezaa zinto ndizithengisa nge-70 rand baziphinda-phinde than kuwe bangazithenga bazishiye ngala 100 rand. Masihlawumbi uneshop uthengisa inyama, xa uyithengisa cheap wena laa nyama
angayithenga nakabili bazayithenga, which is inyama yeshop yami izohlala i-fresh yes yabo because of i-cheap. yeah Eyakho iyakwazi nobandala. So lo nto was chance akwazi othenga uyifumana seyindala because ayiyazi. yabo I understand. You're losing money on the other side. The situation ends here. On the other side, you've got slower sales because in a land buy, at least day one, then 150, or day one, then 100 rand. Yeah. Kanti I've got sales as much as babantu bebanintsi bengena izaba ngathi kufuneke ndenze imali engapha, but I've got sales, at least I can keep it moving. Yeah. Because aba bantu bayangena bazoyithenga le nto abayiboni ngathi yabasokolisa yabo but ke ngokuwe kanam funeka azazi uba unemali eyithenga le nto kanjengabo but ngapha angayitreata anyway hayi khayithenga ayiduranga mani leyo omnye uyithenga because of i-affordable yabo mhlawumbi kangayicingela uyicinga uyithenga but now that is this amount then I was like I give it to her. You can see laa nto nakwezi stores ezinkulu saziwayo like these fashion stores ibrand enkulu eyaziwayo yegama yabo ibe khona apha mhlawumbi kule shopping center comparing with ezinye ezicheap ke ezisaziwa zinkulu nazo apha eMzantsi fumanisa uba ibe khona mani indawo ethile uyabona apha mane ithengisa ibrand ezishaphi itiketi ibrand yonke la comparing to ezinye umzekelo qomba zi-cheap kakhulu but zihleli eziya-cheap zivulile ezaphinda zavala because umlilo awulayithi kaloku ukhawuleze wathi waphinda wacima yabo kanti ezi umlilo wazo vutha yabo why because i-prices zabo zi-grand zi-reasonable for yabo aba bantu basoloko bewokhina yabo and also even the higher market yabo can opt for his way xa bengenayo le mali yangapha yabo ufumanisa uba ngoku inantsika i-customer base yakho ayikho grounded ufumanisa uba hayi abantu abanga-afodiyo even nabo ba-afodayo bayakwazi uza kwezi because of bezama u-adjusta kwi-budget zabo so it's more vital ke nansi ke pricing iyavakala mnganam indle manje uyicacisile and then you break down u-Ace yabo nomuntu ongamaziyo now u-Ace uyamazi uyam-understand uba okay Ace ukhule njani u-Ace wenza ntoni Ace uqale phi yawo so as currently we know ukuthi you're running a business yabo now ithi question yami now that siyayazi this part nobana currently you are a businessman like you're running a successful business now ngeyiphi enye into isabhiziyo currently beside the one we already know ukuthi okay iyo busy kahle mnganami ne ndingayiphendula ngelithi okanye mandiqale ehlobo before I started all this business ye-printing yabo bendisenza umculo mna banemculweni remember kukho amaxesha umane uba i-artist azifiki yabo uyaprodyusa wena wenza inantsika wenza i-instrument but ke ngokufumanisa uba the way ayikho sustainable ngehlobo ubucinga ngalo and even if uzawuthetha ngento ze-reality ziza kade mhlawumbi every 3 months ziyangena yabo and ufumanisa uba nomculo wakho awukho on rotation because competition emculweni nezinye artists nazo zenza umculo just like you so I needed enye into ezawufanda yabo ulo mculo as much as nawo ndisawenza yabo but I needed something endiyaziyo uba izawufanda this other part as well so that ikhule le ntsikolisana lungafi yabo because I'm into music even to this day well label is operator yabo I still have artists that I'm working with yabo I'm doing mixing and mastering yabo so at least as a services in Southern yabo but ke ngoku nda spot a gap yabo apha elokishini ukuthi kahle internet cafe iyadingeka apha elokishini because abantu abanazo ndawo zoprinta they can access internet because I was struggling even myself from into ye-internet but I managed uba ndikwazi ukufumana yabo ikrobo lokuthi okay to get some of these services wenza njani yabo and also to have a supply yezinto xa usenza le service for abantu wenza njani yabo then I started getting internet cafe yabo
which part I'm doing in branding services. Yeah. I ventured to into ISP internet service provision. Well, which part ndithengisa i-data yabo pha enantsikeni e-ofisini like for walk-ins you can come and buy voucher connect yabo also na for ezindlini locals yabo whereby I install internet like fixed unlimited internet yabo Yeah. also ke nento yenantsika sorry business consultation yabo for business yakho you can come and yabo book a consultation Yeah. see if the business yakho you need to strategize into ethile yabo not into a level whereby you can spot ezinye izinto ezenzekayo then you can come in and assist kwelo cala. Yeah. So it's a fully fledged business in that sense. Yabo siphelanga phaa ku-printing services we do printing services we do internet provision and also the consultation yabo nalapha ke kweli cala ke le-labor record labor we still doing the inantsika recording by people are coming for your sessions we do mixing and mastering for i-artists ezinezistudio zazo mngafika in a project mama and I want to make sure the project is right mixing right and also I want to make sure the project iyafika ebantwini remember we developed i-skill phana sokwazi umarketa for umculo wethu now we can provide the same service for abanye abantu so we decided to do that as well say thatha umculo publish even for other artists so we also get using the same conductors as Manu's collector even we're still intact nazo radio stations esisasebenzisana nazo part of the artists esisebenza nazo siyazifaka kwezi radio stations so that at least we keep it moving we keep it moving so now sisenolosana nalo mntu omdala ongako khulile umntu ekhulile like naming view ngeziphi artist okhe wasebenza nazo okanye producers okanye like people okhe wasebenza nazo like as you say ukuthi you are current functioning mhlawumbe because of you like you doing internet cafe like you managing internet cafe uzocinga asikho istudio like was now you give us that thing ithi no istudio sekhona safunctiona if ukhona lo artist ifuna uzorekhoda can come through and you currently be like busy with the artist like naming few like ngeziphi ngoku obusy nazo i-artist okay kanye mhlawumbe mayilo project mhlawumbe busy project ethile okay let me surprise you now. Let me surprise you. Particular project, I'm also doing another project. Of which it's a 15 track debut album. It's my first album. Because I was featuring a Amachita, but it's my first album. Since when I did provide another service for about, I also need to sell it. Kwelami icala umuntu ayibone ndingathengisi into angayiboni wenzele bana apha yabo so as much as amajita manintsi like amajita aziwayo labo endisebenze nawo but I will call sebenza you can prove that besides ukuza nencwadi ubheka ukuthi hayi no ndisebenze naloo nto because somewhere somehow kukho ii-contractors ezibhayindayo uba don't ever say ukuthi wena uyabo usebenze nami okanye uyawudibekwe nguwe kule ndawo because kwelinye icala uzabe uphula izivumelwano zakho nalaa mntu okanye ne-label leyo so I can name a lot of amajita endisebenze nawo but currently I'm working with u-S2 I'm working with uBlazer I'm working with uMzila uThando Mzila naye we produced I think 2 albums zakhe first one forgot it. But the second one ibisithi uthando yabo kuyo kukho ingoma zo like Noma Africa is working with uNansika pha uBoy there's a guy ekuthiwa nguBoy kukho ingoma zininzi zokuqala but it's 12 tracks zonke I can't recall them
But now it was one of the projects is One of successful. the But biggest I projects. believe, yeah, we still have more work to release. Yeah, but including in the Army project as well. Yeah. Sasingayilindela nini le project intsha ngoba ke seyi-introduce-ile into yobana ikhona iproject yobhizi hayi Yeah. singayilindela nini? Currently ungafumana singles ngoku yabo. Okay. There's singles esifana uzigophu yabo. Timely. But ke ngoku i-project yona sebhizi ngayo yabo. Oh. We can't give you exact time ukuthi Where to find the music umuntu othi ndiyakuva uthi uyawenza music then ndingawufumana lo music ndiyafuna umamela music wakho ndingawufumana ways sezikhona ne you can go to social media and search Beats Blazer uzamfumana pha okanye search Soundproof Records uzamfumana pha under ke ngoku those pages you see umculo wethu omningi yabo. Okay, as we speaking I pick up into yobana you started by Pro Music. Pro Music, yes. Now Soundproof came through. Okay, yes. Like Zidibana phi? yeah. Oh. No, Pro Music ne-Soundproof seyinantsika eyi-one. Iseyadosana lo eyi-one. It's just that Pro Music was introduced earlier back in the stages. Yeah. Sisasebenza nabanye abantu. Now, remember xa uregister a-company yabo. Yeah. Some of inantsika abantu asebenza nabo. Mhlawumbi if abasekho interested lona bakhuphe kula system uyabona. And it's a process and it takes a lot of paperwork. So we decided, okay, let's just rebrand. Because of some of the members that are sebenza now, the manager, the record label, as sale part of the business. So then we decided, okay, let's open another business and call it Soundproof Records. Okay. And it's more relevant for Umdu or Tenshan Namkola because yazicela nje it's Soundproof. Yeah. So I get that. Yeah. Yeah, ke mnganami no awogqibela nje mnganami kwazi ke sivala ungathini like amazwi akho okugqibela to a person who's watching yabo. Amazwi okugqibela to anyone, yeah, or whether you're doing business, whether you're into music, whatever that you are doing, ukuthi have a bigger picture. Yeah. Don't lose that bigger picture. Yeah. Align yourself also nezinto ezizaba kule path yakho. Don't take everything kube busy life wakho kube busy. Ba busy lento uyenzayo. Siba busy nangezinye izinto zestrato uyabona. Just focus. Make sure lento uyenzayo each and every day you learn something new. Each and every day you learn something new towards the same direction. Also be patient, Gana. Be patient, This vessel needs patience. You need to treat this person right. Because the minute ungaziniki xesha uzafaka phansi koxinzelelo and kwelinye icala ke ngoku it's gonna create you to become le nto ungafuni uba yiyo. But ke ngoku the minute ba patient now you learn along the way, you'll understand yourself better than before. Because as uba ubheka phambili nobomi uyafunda ezinye izinto awuzazi ngawe, but you can understand as uba uzinike ixesha. Uzazi uba kahle kahle andingomntu onjena manje ngumntu onjena kahle kahle into ethile ndingayenza yebo because of uzinike ixesha loza understand. But if uzifakele ipressure ayenzeki le nto ufuna ukwenza ezinye izinto just to supplement this thing, it can be a disruption. But mostly be patient. Be patient. Ke sikubambile ke siyakuva ke Ace. Eyo nawaphi emakhaya nawaphi ubukele ukhona you get to know how Ace try to break down who Ace as in Ace, as in Anele Roy. It's your boy Menzi entwana senqhamakho ihlala eDimbaza 15 kilometers away from King Williamstown in the province of the Eastern Cape. I'm your host. The name of the show, Who's It? Kwamba